Sadurunge titiang nglanturang purwakaning atur, lugrayang riin titiang ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Atur pemaksana titiang. Pinaka panglantur semeng. Titiang saking Sekaa Drama Agung Swastika Budaya. Gumi mangkin ngaturang sesolahan drama agung sane mamurda Kebo Cemeng. Kebo Cemeng. Kebo Cemeng. Ritatkala titiang nglanturang ayah-ayahan drama agung. Para pamiarsa sareng sami. Wantah asapunika purwakaning atur. Mogi wastu. Sangkaning suécan Sang Hyang Ida Betara Betari sami. Ratu para pamiarsa sareng sami. Sapunika titiang saking Sekaa Drama. Mangda sareng. Raja besar Kenci, ibi sanja luas melali, urat cawang likas kobong, tekan diwang papas i dadong, likas coklak dués cubit, nasné bongklak bébés kucit. Besar coklak maringgit jani ajak ke rumah sakit. Kenci kenying urat kobong, kaki ngeling baat ngandong, kobong nengkek pis nem, dadong ketek kenyem-kenyem. Duiwé sampun dadong ketek kenyem-kenyem. Kesamprangan gandéng dadong, tepuk tangan dong. Ketemen ngalih bata. Ketemen ngalih bata ngaba bias. Ketemen ngalih bata ngaba bias ke asrama. Tiang demen di Uma Kuta antusias nonton drama. Luar biasa. Sangkaning dukungan Iratu Ida Dané titiang puniki, suryan titiang, gustin titiang, titiang luar biasa niki, sangat acungi jempol Iratu Ida Dané titiang sareng sami. Kayun ngajegang seni lan budaya drama gong. Kerjasama taler antuk BPNB lan DPRI Bali. Luar biasa. Tepuk. Mangda Iratu sareng sami pawikan kawéntenan titiang, titiang mawasta I Wayan Gulik Asmara Diputra Mahapraja Diningrat Sepele Kete Dombet Teloman. Luar biasa. Wantah demen titiang ngliwat, titiang demen ngaturang ayah niki ring Ida Sesuunan, niki ring puseh, ring dalem, ring Balé Agung. Wantah demené misi sebet. Sebet titiang ngelah dasar nyama besik yén ngijeng adén mantan itu. Oh. Sing ada yang ngitung. Oh. Sing nawang tolih di mata bolon ki. Maksud sing, kén. Tengah kejengit ci. Asik saja main HP. Asik. Asik main HP cewek nih baju barak nih. Ah, kan baju barak. Nih, Bang. Mau baju putih ke pondok. Mau baju putih ke non. Apa sebabnya tepuk cang baju barak? Engken. Karena cinta itu buta. Salam apa tuh? Salam apa tuh? Serangeo. Bén mani ganti adané nah. Dong adané belum. Hah? Biru dongker adané. Dongker batu jadi. Luar biasa. Nah, Désa Adat Uma Kuta. Désa Adat Uma Kuta. Kasarengin kerjasama, kasarengin antuk TVRI. TVRI Bali. Nomor satu bangsa. Nomor satu bangsa. BPMB. Badan, Balai Pelestarian Nilai Budaya Provinsi Bali. Apa beda ini, coba dengar dong. Oh, iya. TVRI ini, TVRI. Iya, dong. Bulan November nih. Oh, bulan November nih. Iya, dong. Dari analog akan menjadi digital. Oh, TV analog jadi TV-nya. Digital. Digital. Mungkin model yang sing ngerti. Nah, cang, Regi. Oh, dia, cang. Ketika sudah dia digital, digital, satu kelebihan namanya. Baik, oke. Gambar lebih jelas. Gambar lebih jelas. Oh, suara lebih jernih. Suara lebih jernih. Teknologi lebih canggih. Siaran lebih banyak. Nah. Berarti migrasi dari migrasi TV analog ke digital. Luar biasa, tepuk tangan, tepuk tangan. Iya. Beli nasi. Hah? Beli nasi. Iya. Ini dajan coba. Oh, dajan nih. Adi sing orang beli nasi. Iya, cang mun ujan bales ini. Sandal pegat. Sandal pegat beli nasi. Pasang situ. Beli nasi, cang. Ya Allah. Baik, pesan dagang nasi. Kéngkén to modél. Hah? Adi baik orang dagang nasi, Ji. Adi baik orang ci dagang nasi. Bu, Bu, beli nasi, Bu. Kenapa? Enggak, cang itu, Bu. Bu, beli nasi, Bu. Baik aja. Padahal cang lagi nasi kucok genep, cang, Bang. Apa mau, Ji? Jukut misi, sambel misi. Wih. Wih, lengah kontak wak beli nasi. Magenep, Bang. Bé misi, jukut misi. Oh. Duh, baik sana, Bang, nih. Oh, cang beli. Dua beli. Dua, cang beli. Bungkus, bungkus sih. Nasi ini nyampen, cokon sambel enak. Ini mau bungkus tuh pun sambel. Engkén. Nasi nyampen, kertas minyak mau batik. Lekat nasi. Aduh, Cito. Nasi nyangket, kertas minyak mau batik, atengun nasi. Atengun lekat nasi. Sing bayi, sing makan, bos beli, makan, sing pasang sedok, pasang hujan-hujan. Oh, angkala sandal ci. Seret, berat, sandal. Oh, berat, berat. Ini cang sandal samping, gedein baik sandal, datang sandal. Engkén tuh. Bu, beli tuh sandal, saya, Bu, nggih, nggih, tuh, pilih tuh. Dua cang, Pak. Beli sandal, sandal ci lengeh. Cang lén, cang beli sandal, pang kuda cang beli sandal. Cek sing kaén anu, cek inget lén, cek inget patuh sandalé, Bang. Bingung, cang. Setiap cang beli sandal, sing taén, artiné cek sing taén. Kalau sandal dari itu, Bang, aduh, kalau sandal. Adi sandal. Cang beli sandal. Sing taén patuh cang beli sandal. Bang, kendagangan. Di sandal. Mesti patuh tuh. Yén patuh, yén sing patuh, yén sandal jelas sing patuh. Yén patuh nyaluk sing idang. Pasti lén nanti. Oh, kanan ya kiri. Ada lengah, cing, ngerem, lagi. Beli nasi magenep, Bang. Ini nang pelestarian budaya. Oh. Ini apa namanya, pariwisata global. Kemarin yang penting kan kurang aktif ini COVID deh. Beklo ya. Pandemi. Kawan siapa ini? COVID. Hah? Kombinasi itu. Susu karo. Oh. Thank you. Peter and Thomas. ya. Mantap. Ya. Eh, manis ayo. Aja, kamu. Umah Yuna. Lurus dah deh. Malu. Keluarkan kemaluanmu. Malu, keluarkan kemaluan. Yan Sudarman cie. Wis, ayo, Ida. Ngiring Ida Anaké Agung. Buat tiban-tibanan yang atur yang ayah. Ngiring Ida pait magila. Tidak bangun ini. Tidak. Ling kaji, makaji sing cocok. Ya, jalan ini. Jadi gini. Oh, ya. Yang ngiring Ida Anaké Agung pait, tidak lagi. Ayo, oke, jalan. Bapak, ini, ini kenal. Oh, oh. Ngiring Ida Anaké Agung pait makilid. Gaji setiap bulan sing cocok. Jangankan kal ngemang komisi. Mabelanja ka peken, abdi kuda ja mabelanja amuntung komisi. Sing taén beneh. Jadi katangkil. Inggih. Oh, Ratu Déwa Agung Putra. Cemeng paduka Cokor Déwa nuturin sikian titiang menawi wénten kantera ring titiang. Titiang. Kemudian menane ngemimik titiang. Nggih. Karo dagang kelambitan. Kemarekan ajak dadua kiwa tengen, nyaman cing. Nyaman titiang. I Bondo. I Bondo. Lacur sengkala tu nyaman titiang. Uling pidan titiang ajak mamarekan driki ring puri. Sengkala tu. Wih. Bos parekan ngarep, cai. Nyaman cing sengsara dadi nengil. Eh, nak kéngkén nyaman cing. Anak ulung di semua baung. Anak ulung di semua baung. Nggih, anak tabrakan. Nyaman cing tabrakan. Tabrakan, anak tabrakan. Wih, nyaman tabrakan. Menjadi dia ya. Anak opname di rumah sakit. Bos opname nyaman di rumah sakit. Nggih. Nggih, yén mau tabrakan pasti ada metakut, ada metakut ranannya. Wénten. Pijat. Wénten keled. Yang paling di selangkah paling. Abdi. Keled abdi. Di selangkah paling. Iya, yang penting satu. Nah, dia malas tuh. Mau penting mau satu bisa bisa ketemu. Napi bedik? Entut dan tadi jalan. Dong nyama né. Nak manyama ajak dados sawaluya apa adané. Sampai pun bareng. Titiang ngeloké dakin giginé titiang apa. Kemudian dakin gigi yang ngeloké. Mangkin sami pang wénten jinah. Méweh idep, idepé kadi mangkin. Bedik-bedik pipis, bedik-bedik pipis. Nika ampun anggénang titiang cepet, kena titiang iboto di anak sakit di rumah sakit nika. Kena titiang ampun yo angen kén ipun. Anak di rumah sakit Gianyar. Kan melajinan. Dong sampun ya kénten puniki Sang Hyang Sedana. Wénten yén atu mapica yén amuniki Palungguh Cokor I Déwa pinaka tedung jagat mapica jinah 2 tali rupiah anggén titiang napi. Ni Ratu 5 tali lecek. Oh, niki madaging niki tuh. Niki, Pak. Bisa ngelalakan mesti malu. Nggih. Palungguh Cokor I Déwa jagi ke rumah sakit. Nggih. Mesti langsung. Wah, liu né. Yén sing kéto carané sing bakat pipis. Oh. Kodok. Eh, mau batis. Mau batis. Eh, batis sini mau batis. Ini sakit. Adi ini enggak nyok. Eh, iya, ini sakit. Itu batisnya. Masa batis ini sakit ini, gitu. Sakit. Sakit. Oh, iya, iya. Oh, itu baru benar. Nah, oh. Nén hati ini. Yes. Liu, Bang. Liu. Ya, kerja sama ya. Asal ngenot wis sakité ilang. Di mula mata pipis. Asal ada pipis, prajani binal. Oke. Tadi kéngkén carané. Duh. Hah? Duh. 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 Ané ngelah idé to nyén, nah. Lah idé ci, lah idé. Duh, ci lah idé, tapi kan cang berat nih. Bisa enyok-enyok. Ci enyok-enyok, cang kan berpikir. Berpikir, cang. Jani kéngkén carané né ngedung. Nah, nah, kéné nah. Bagi rata nah. Oh, bagi rata cukup kan. Hitung, hitung. Hitung nah. Nah. Paling sing 2 juta. Ya. Eh, di ngedum ini mbok kéweh, cang. Kéweh padang wis kéweh ngedum. Dalam ngedum tuh. Wah, kerja sama, kerja sama, kerja sama. Né Pranara to. Né beli né. Beli to. Hah? Dia sing main né. Anggon pis deh. Nih. To kan besik. To besik. Né cang sik. 5 kali misi 10 kali. Asik. Badan to. Iki besik. Kidang ci majalan to. Kidang ci majalan dalem. Dalem kéto. To, kidang ada-ada. Ini nah. To pis gelah nyedung aja tak dua. Nih, ada banyak-banyak pang lah kena tamu. Sakit dong. Banyak lah, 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 lah. Beli to, beli. Beli. Anggon pis. Oh, apa anggon keping? Ayo, usaha cini pangan. Ya, boleh. Tawang pada liak. Retno Mangali. Retno Mangali. Oh, ya, Bu. Inggih. Inggih, Ratu. Boya ja titiang wénten manah andapang linggih angan palungguh Hyang Déwa. Jatiné punika anggén titiang magonjakan sareng ipun Ida Déwa. Mangda sida rena. Semen. Wénten utusan Cokor Déwa ring déwék titiang, mangda prasida kerja tangkil. Wau sampun titiang ten wénten Cokor Déwa mangkin wénten napi inayang Cokor Déwa. Sujatiné mirip Paman Sumenawan. Pan prasida rahinané jani. Yén gumanti punika déwa canang Cokor Déwa ring titiang. Rasa peteng tan padeda titiang. Miragi wecanan Cokor Déwa, duaning puniki kapatutan Cokor Déwa patut kamantiang ring pisaman Ida Nang Surya. Patut Cokor Déwa akulon-kulon dumun. Oh, sapunika wau Cokor Déwa ngrereh calon Arda Naréswari. Jaga napi tatkala Cokor Déwa madeg nyakra. Tadi éling-éling. Widya Sastra Sudarma panika. Tunas saja Ida Sang Hyang Aji. Sawiréh pinaka sinari sajeroné. Ané pinih utama sing ada. Ingkang suka menawi pamegawé. Ulung mawicaksana, ulung maprawiran, luwih kadi dina. Pramadya bisa lan Sampun sané bangun tunas titiang ring Cokor Déwa Betara lan Déwa. Mangkin indik kadi baos wau jagat duéné sampun malih Cokor Déwa wénten wacana napi-napi ring titiang. Punika wantah swadarman titiang. Kaping kalih titiang lekang. Mundung panugas. Sebangan, dolakan, jani gelalatan. Sajaban punika cai marang anak-anak yang. Sadurung Cokor Déwa lunga kadi manten, wantah kadi pisaman lingsir. Déwasa puniki patut. Yéning tunas kita matur piuning ring Ida Raja Déwata leluhur Cokor Déwa. Mugi diwastu mangkin Cokor Déwa. Wénten paturan Ida gelis sabda karya mangkin Cokor Déwa.